Makanya Al-Quran katakan, insya Allah semakin engkau banyak mengeluarkan, maka semakin banyak Allah akan tambahkan. Ketika Rasulullah diperjalankan, wettunna dipalala Nabitta, ada biji, biji itu dari satu, dari biji satu muncul lagi 1000 biji, dari 1000 biji menjadi 700.000 biji, dari 700.000 biji menjadi 7 juta. Kemudian Rasul berkata, "Man huwa ilayya ya Jibril?" Nigaro wahai malaikat Jibril? Siapa itu wahai malaikat Jibril? Kemudian malaikat Jibril berkata kepada Muhammad, "Muhammad, itulah gambaran orang-orang yang passidekkae, orang-orang yang ahli sedekah. Dia infakkan hartanya di jalan Allah, dia kasih masuk di masjid, dia kasih masuk di untuk pondok tahfiz, dia kasih bangun untuk pondok pesantren. Napattamai koro, barakka'na passidekkanya. Mungkin hanya 100.000 dia kasih masuk, tapi dari 100.000 itu menjadi 1 juta, dari 1 juta itu menjadi 7 juta. Keistimewaan orang-orang yang ahli sedekah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat jamaah Masjid Nur Falah yang selalu setia untuk hadir di masjid kita ini, masjid yang tercinta, yang selalu giat dan rajin untuk meramaikan masjid-masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, kehadiranta malam ini, ahdereketta iye wennie, mudah-mudahan, insya Allah, nawalekki Puang Allah Ta'ala appalang maraja. Amin ya rabbal. Ibu-ibu, sehat? Sehat? Alhamdulillah. Yang kedua, salawat dan taslim senantiasa kita kirimkan atas junjungan Nabiullah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi attimpakengngi laleng assalamakeng, Nabi abbukkakengngi pintu pabbarakka'na, sehingga insya Allah engkasiki hadere, engkasiki dalam situasi keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba bennengnge tania Nabitta, maka de'ki gaga hadere lalenna yes iwenni. Maka insya Allah jamaah hadirin wal hadirat, jamaah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Iyaro matu di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, semua makhluk sininna engkae napancaji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye lino, Semua dibangkitkan. Semua dibangkitkan. Apakah dia makhluk Allah, makhluk yang hidup, termasuk manusia? Semua dibangkitkan. Bedanya adalah, kalau makhluk-makhluk yang lain, bangunan-bangunan yang lain, hanya dihidupkan kembali dan setelah itu dia kembali menjadi tanah. Beda manusia, ada pertanggungjawabannya. Ada pembalasannya, agi-agi najama wettutta tuo ri lebo'na iye lino, engka maneng pamale'na. Agi-agi rigaukeng rebo'na iye lino, deceng togi yarega maja togi, yarega makessing togi ga sipatta, yarega majai sipatta, semua engka pamale'na. Makanya usahakan ero idi umma sellengnge senantiasa makessing matterru ero pappeneddingnge, makessingngi matterru iyaro atie. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi tau salama, ella doangengngi tau e yolo salama. Nigi-nigi melo bahagia, ella doangengngi dolo tauwe bahagia. Nigi-nigi melo lulus, doakan dulu orang lulus. Hakikatnya adalah, narekko mappadecekki lao ri padatta rupa tau, de'tu namabela iyaro decengnge, pasti lisu mui ku idi. Tapi kapan-kapan majakki ri padatta rupa tau, maka iyaro ja'e akan lisui lao ri aleta. Na makkedani anre gurutta, nigi-nigi tau mella doangengngi tau salama, maka 40 asalamakeng lisu lao ri alena. Tapi nigi-nigi tau mella doangengngi tau macilaka, maka 120 acilakang lao lisu lao ri alena. Nauzubillahi min, nauzubillahi min. Jadi iyatu ja'na nakko majai atie, iyatu ja'na narekko sengnging elo'ta mita tauwe masusa. Apa engka mettotu tau, idi melli kipas anging, alena tapputara. Idi melli motoro, alena merrung. Idi dilanti, nia dia naik tensina. Idi melli oto, alena mapella. Idi melli kipas angin, alena makecce. Tapi insya Allah di Desa Beringin tidak ada seperti itu. Amin. Amin. Orang-orang di Beringin, masya Allah, makessing maneng sipa'na. Amin. Orang-orang Beringin, ih, mabessa maneng. Amin. Orang-orang Beringin makacoa maneng. Malessika natiwika jalangkote. Malessika natiwikang ikan bakar. Engka mo Ibu Desa? Oh, Ibu Desa. Silo cacca-cacca pao aga. Racca-racca pao. Alhamdulillah. Engka si cinampe mangolli basso si. Tengani ro. Tengani basso. Alhamdulillah. Coba kita bersalawat dulu, bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sekali. Sallallahu, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Masya Allah. Amin ya Rabbal. Kenapakah saya selalu saya pancing salawat? Supaya de icakkaruddu. Pappuraka maccarama ko Merauke, ceramah subuh-subuh, bae, batena je mappattongeng, mappakkue mani matteru, mappakkue mani. Ternyata uselidiki, matinroi. Makanya supaya baca salawat, supaya diiringi, supaya massumange, apalagi 20 ni, 20 ni wenni. Onrong-onronna lobe, apalagi matu 21, 23, ai, maegana mabbeppa, jokkani melli mabbalanca waju, kemana na waju barutta, Bu? La ilaha illallah. Lakkaitta engkana, depa gaga. Alena mi napattuju. Lakkai. Biasa to tu. Engka to tu Ibu Muhammad, tellu ni lima ni rupanna wajunna lakkaina depa gaga. Iya moto kasi napake, iya moto napake, napatarruki ni munri la ilaha illallah. Penno rai. Baik. Hadirin wal hadirat sidang jamaah tarwih yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Kembali, nanti dibangkitkan semua makhluk Allah, semua bangunan-bangunan Allah. Tapi ternyata kata Nabi, tidak semua makhluk Allah akan dibangkitkan. Ada nanti bangunan, engka matu bangunan wettunna to ri lino akan kembali dibangkitkan. Bangunan ini berlipat-lipat ribu kali lipat luasnya. Ada yang tahu apa bangunan itu? Apa bangunan itu? Masjid. Ini mi masjidta. Subhanallah. Cantikna je masjidta. He, egana lampunna. Subhanallah. He. AC-na seddi, dua, oh, de nanu, de naluar. Oh, masolangi. Sambei. Subhanallah. De na apa? Karpetnya cantik, catnya luar biasa. Oh, de pegang. Ayo, PR panitia itu. De pegang lampunna, bro. Lampu rumah makessingnge. Insyaallah, mudah-mudahan tahun depan ada mi nanti itu. Amin. Amin. Iya. Termasuk nanti masjid. Dia masjid ini akan kembali dibangkitkan oleh Allah berlipat-lipat ribu kali lipat besarnya. Kemudian masjid ini nanti menghadap nanti di hadapan Allah. Makkutani masjid e, "Ya Allah, saya ini Masjid Nurul Falah Beringin. Magako? Saya tidak akan masuk ke dalam surgamu, ya Allah. De welo mattama ku surgamu, Puang. Maga memengngi, bilang ada tiga golongan manusia, ya Allah, kutunggu izin kumasukkan di masjid ini. Saya tidak akan masuk ke dalam surgamu, ya Allah. De welo mattama ku surgamu, Puang. Sebelum tiga golongan itu masuk ke masjid ini." Mudah-mudahan engka kittama di golonganna iyaro. Amin. Mau tahu siapa golongan tersebut? Mau tahu? Mau tahu aja atau mau tahu banget? Cius, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Berkata lagi di Masjid Nurul Falah, "Oh Puang, de welo mattama ku surgamu, ya Allah, sebelum orang yang pernah urus saya, ya Allah, pura mancaji panitia masiji, dia urus saya, ya Allah, berapa tahun lama, ya Allah, 2 tahun lebih daripada itu, ya Allah. Ya Allah, saya tidak akan masuk ke dalam surgamu, ya Allah, sebelum orang yang pernah urus saya kumasukkan di masjid ini, kemudian kubawa di hadapanmu untuk mattama di surga pammasena Puang Allah Ta'ala." Alhamdulillah. Jadi iyaro mancaji pangurusu masiji, amangki, bos. Tegano pangurusu? Pakketua. Ama pakketua, insyaallah. Sekretaris, mana sekretaris? Alhamdulillah, amangki pa sekretaris. Bendahara, mana bendahara? Deh. Subhanallah. Subhanallah. Menjadi pengurus masjid tidak mudah kita bayangkan. Banyak ujiannya, banyak sakitnya, banyak main-mainannya, banyak permainannya. Magai mancaji pengurus masiji hanya satu orang, hanya tiga orang, hanya lima orang, 10 orang. Tapi di saliweng masiji, maddatu, majjuta, massebbu. Iya tonaro idi, narekko mancajiki pangurusu masiji, marengkalingaki kasi, tapi mataru-taru to. Apa mega ladde i saliweng elo mangatoro, magi nappakkoro, magi nappakkoro, magi nakko mappakkoroi. Engka to tu? Tapi insya Allah tidak ada ji di sini. Kato, namo warnana masiji e. Magi na kuning, magi na kukuning. Engka to tu mappakoro. Magi nappa koro pabbangnge, iko pale bang. Betul? Magi ro pacceramae, iko pale maccerama. Magi ro imangnge, iko pale imang. Sotta. Ja, banyak masukan. Tapi ada mentong, sumbangsinya memang masukan-masukan. Kritikan, kritikan, kritikan. Dan menurut survei, yang paling banyak kritikannya, paling cedde sumbanganna mattama. Tapi insya Allah, mudah-mudahan de' to gaga koe. De' to gaga koe. Amin ya rabbal. Menjadi pengurus masjid, Pak, besar fitnah. Tapi barang siapa diberikan kesabaran, "Ustaz, kami sabar untuk menjaga masjid ini. Kami ikhlas untuk mempertahankan masjid ini, ya Allah." Nanti masjid-masjid Allah akan berkata kepada pengurus masjid, "Eh, kau masuk ke dalam surga. Kau masuk dalam masjid ini, kemudian kubawa di hadapanmu untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Amin ya Rabbal. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, berkata lagi ini Masjid Nurul Falah, "Ya Allah, saya ini Masjid Nurul Falah, de' welo mattama ku surugamu, Puang, sebelum orang yang pernah sumbang saya." Yang pernah sumbang saya, berkata Allah kepada malaikat, "Siaga sumbanganna?" "100 juta." "Tidak, ya Allah." "Berapa pale?" "50 juta." "Tidak, ya Allah." "Siaga pale?" "10 juta." "Tidak, ya Allah." "Siaga pale?" "100 ribu." "Tidak, ya Allah." "Berapa?" "50 ribu." "Tapi itu yang ikhlas, ya Allah. Itu ya takwa, ya Allah. Itu keikhlasannya. Eh, Puang, de' welo mattama surgamu, ya Allah, sebelumnya orang yang pernah sumbang saya masuk ke masjid ini, kemudian kumasukkan ke dalam surga, masuk ke dalam kehidupan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Alhamdulillah, kalau masjid-masjid butuh bantuan, kalau masjid butuh-butuh untuk dibantu, bantu. Pattamai, Pak. Karena harta sesungguhnya yang pertama hanya untuk dipakai makan, yang kedua hanya untuk menutup aurat, yang ketiga ingin disedekahkan. Hancur dua, tinggal satu. Apa itu yang pernah kita sedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Hebatna rupale, Pak, orang-orang yang ahli sedekah. Nuru anre gurutta, de'pa gaga tau sugi namalabo, maega passedekkana, justru insya Allah dia ingin kembali menjadi miskin. Tapi banyaknya orang kaya, masekkei, tidak mau mengeluarkan hartanya, justru tidak lama dia akan menjadi miskin. Satu muncul lagi 1.000 biji. Dari 1.000 biji menjadi 700.000 biji. Dari 700.000 biji menjadi 7 juta. Kemudian Rasul berkata, "Man huwa ilayya ya Jibril?" Nigaro, wahai malaikat Jibril? Siapa itu, wahai malaikat Jibril? Kemudian malaikat Jibril berkata kepada Muhammad, "Muhammad, itulah gambaran orang-orang yang passidekkae, orang-orang yang ahli sedekah. Dia infakkan hartanya di jalan Allah, dia kasih masuk di masjid, dia kasih masuk untuk pondok tahfiz, dia kasih bangun untuk pondok pesantren. Napattamai koro, barakka'na passidekkanya. Mungkin hanya 100.000 dia kasih masuk, tapi dari 100.000 itu menjadi 1 juta, dari 1 juta itu menjadi 7 juta. Keistimewaan orang-orang yang ahli sedekah. Alhamdulillah. Dan yang namanya ahli sedekah, Pak, tidak ada yang sia-sia. Gaga, Pak. Kalau semakin kita banyak sedekah, insya Allah semakin napabbarakkai Puang Allah Ta'ala jama-jamatta. Tania si kapang idi rasakangi, tapi anakta si. Tania si anakta rasakangi, insya Allah eppota si. Tania si eppota rasakangi, eppota, eppota si. Tania si eppota, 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 eppota. Pokoknya sampai magai pabbarakka'na passidekkae. Eh, tau sugi, wahai orang kaya, wahai diberikan kelebihan harta, aja moki masenna masekkekangi orang paratta, aja moki masenna tahang-tahangi orang paratta, nasaba weddingi jaji, iya moto mincajiki tau sugi, iya moto weddingi jaji, maega orang paratta, iya moto na weddingi jaji, maega sarang agaro, wale. Bisa saja karena barakka'na nene'ta riolo massidekka. Aro? Weddingi jaji barakka'na nene'ta massidekka. Namallau doangngi, "Oh Puang, pabbarakkana passidekkaku, Puang. Insya Allah, mudah-mudahan keturunanku mancajiwi tau sugi na malabo." Alhamdulillah. Coba kembali. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ah, Ustadz, saya punya masalah. Coba, Pak, keluarkan dengan sedekah. Oh Puang, mega masalahku kasi, banyak saya punya masalah. Coba keluarkan dengan sedekah. Pabbarakkana passidekkaku, Puang, kurangi saya punya masalah. Ada anak yatim, alangi ero. Ada orang yang kurang mampu, itu dikasih masuk. Mau bangun pondok tahfiz, pattamai koro. Insya Allah, mancaji sabbi manengi matu di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Narekko passidekka ditaga, mancajiwi allomo-lomoyang napaccingi Puang Allah Ta'ala sininna dosa-dosata. Narekko passidekka dipelihara, insya Allah Ramadan ini mancaji Ramadan mabbarakka. Amin. Nah, maka saya buka, hadirin, mari kita senantiasa luruskan niat karena Allah. Mudah-mudahan insya Allah Ramadan ini menjadi Ramadan yang terbaik. Mudah-mudahan insya Allah kita termasuk digolongkan oleh Allah. Nanti masjid itu akan berkata, "Ya Allah, masukkan mereka karena sedekahnya." Kemudian yang ketiga, yang terakhir, berkata lagi Masjid Nurul Falah, "Ya Allah, saya ini Masjid Nurul Falah, de' uelo mattama ku surgamu, Puang, sebelum orang yang pernah pakai saya sujud, puraka napake massempajang." Makanya tu narekko engka masiji, usahakangngi leppangngi koro. Engka to wita biasa, iyamo naleppang ku masijie, yakko eloi. Eme. Akko eloi eme, leppangngi. Tapi sekalina wettu massempajang, lalloi. Alhamdulillah. De' to gaga koe. Saya dengar kabar ada katanya jauh-jauh dari sini, masjid di sini. Ada dari apa nih? Betunong, aga? Ada jamaah datang dari Betunong. Aga je asenna koro? Ya, itu, Masya Allah. Alhamdulillah. Kalau di masjid kita datang safari, mancaji sabbiwi. Nanti, Pak, orang yang memperbanyak jamaahnya di masjid, orang-orang yang senantiasa berjamaah di masjid, insya Allah, Allah akan muliakan. Bahkan ketika Nabi, wettuna dipallala Nabitta dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina, dia melihat wajahnya bersinar bagaikan rembulan. Kemudian didampingi oleh dua malaikat. Berkata malaikat, "Man huwa ilayya ya Jibril?" Siapa itu, hai malaikat Jibril? Kemudian malaikat Jibril berkata, "Muhammad, itulah umatmu Muhammad, orang-orang yang senantiasa menjaga air wudunya, kemudian memperbanyak langkahnya ke masjid." Amin ya rabbal. Makanya mari, Ramadan sudah ada di akhir-akhir. Meloni cappu-cappu, dena namitta meloni nasalai. Selama engka mopaki sehat, selama engka mopaki makessing, padecengi memenni pakkasiwatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai matu dirapi, jangan sampai matu melo mopaki rapi uleng Ramalang, tapi tenneloroni Puang Allah Ta'ala. Maka selamaki sehat, appadecengi memenni, selamaki sehat, lao memenni mabberjama di masijie, dan selamaki engka mopa asegenangeng, perbaiki memangmi sedekata. Amin. Mudah-mudahan yang pernah mensedekahkan hartanya, mudah-mudahan panjang umurnya dan umurnya berkah. Amin. Mudah-mudahan purai massedekah, mudah-mudahan nakko engka lasana, mudah-mudahan Allah sembuhkan lasanya. Amin. Kalau ada anaknya, mudah-mudahan menjadi anak hafiz, hafiz Quran. Amin. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan, dan insya Allah mudah-mudahan kita tergolong sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang insya Allah banyak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian dan terima kasih. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.